tahlilan untuk guru sekumpul. Itulah cara pada malam ini. Dan untuk mempersingkat waktu, kita persilakan kepada Guru Haji Saifullah untuk menyampaikan tausiah ceramah agama. Waktu kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ala ni'amihil mutawatirah wa ayadihil mutakasirah wa minanihil ghamirah. والصلاة والسلام على سيد أهل الدنيا والآخرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. فقد قال صلى الله عليه وسلم لما كذبني قريش قمت في الهجر فجعل الله لي بيت المقدس فتفقت أخبرهم عن آياته وأنا أنظر إليها. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana berkat daripada taufik serta inayah darinya hingga pada malam hari ini kita diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sama-sama saling mengingatkan, saling nasihat menasihati, dan saling mengingat Allah Subhanahu wa taala yang dibungkus di dalam satu pelaksanaan acara, yaitu pelaksanaan peringatan daripada Isra dan Mi'raj junjungan kita Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekaligus nantinya kita akan sedikit mahaul daripada guru besar kita, guru sekumpul. Mudah-mudahan berkat daripada pertemuan kita ini Allah mengangkat berbagai macam bala musibah yang ada di negeri kita. Mudah-mudahan Allah mengampuni dosa-dosa kita, mengabulkan hajat-hajat kita, baik hajatan dunia, baik hajat urusan dunia maupun urusan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam senantiasa kita curahkan kepada junjungan kita Nabi besar sallallahu alaihi wasallam, berikut kula warga sidin, para sahabat dan orang-orang yang mengikutinya hingga hari kiamat nanti. Terima kasih ulun ucapkan kepada panitia pelaksanaan hari ini yang telah memberikan kesempatan kepada ulun dan mempercayakan kepada ulun untuk sama-sama sedikit kita mengambil hikmah dan pembelajaran daripada Isra dan Mi'rajnya junjungan kita Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada malam ini masuk daripada tanggal 21 Rajab, ya kah? Tanggal 21 Rajab. Artinya belum lagi Nabi Mi'raj. Jadi nang kita peringatin ini apa ya? Belum. Kalau Nabi Mi'raj tanggal berapa? Hah? Malam
malam 27, ini masih 21. Jadi kita memperingati apa nih? Ayo. Nah, jadi sama aja. Yang penting bulannya bulan Rajab. Berhubung belum lagi tanggalnya Nabi kita dimi'rajkan, jadi nang kita bahas pada malam ini sebab daripada Nabi kita itu di Isra Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hukum manusia itu pasti kada lepas daripada yang namanya hukum sebab dan akibat. Semua makhluk Allah terkhusus manusia kebanyakan pasti terdapat daripada hukum sebab dan akibat ini. Kalau di dalam ilmu tauhid namanya hukum adat, hukum kebiasaan. Kenapa orang itu bisa kenyang? Sebabnya inya makan. Kenapa jadi ada anak tuh si anak tuh ada kenapa abah mamanya bang tiap malam begayaan coba guringan aja tak sebab tuh pasti ada. Nah kayak itu juga Isra dan Mi'raj Nabi kita ini ada sebab, bukan tanpa alasan Allah Isra dan Mi'rajkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ini, walaupun nang secara logika dan nalar manusia hal seperti itu kada mungkin terjadi. Cuma Allah sudah menegaskan di dalam Al-Quran, ujar Allah, asra ku jalanakan. Ngarannya di jalan nakan tuh sudah jelas dah di sini bahwa Nabi kita kada bakal hendak kalau ya Allah Isra Mi'rajkan ulun kadada. Ya Allah buktiakan lawan orang-orang Quraisy, orang-orang ahli Mekah ini bahwasanya ulun Nabi tampayakan mukjizat ulun dengan di Isra Mi'rajkan kadada. Nabi kita itu adalah satu-satunya Rasul yang hatinya sudah menerima apapun yang diberikan oleh Allah. Makanya Allah menegaskan alam nashrah laka sadrak. Sudah kekasih kuai dada hati ikam tuku lapangakan walaupun ikam kada meminta, ujar Allah. Lain lawan Nabi Musa. Kalau Nabi Musa masih meminta lawan Allah lewat doa sidin apa ya? Rabbishrahli sadri. Nabi Musa masih meminta. Kalau Nabi kita Allah nang langsung melapangakan. Makanya perintah sembahyang itu nang seandainya 50 waktu pun Nabi kita pasti menerima. Kenapa? Karena Nabi kita itu bersifat ridho lawan pemberian oleh Allah. Jadi kalau kita membicarakan masalah Isra dan Mi'raj Nabi kita ini terlalu banyak hikmah dan pembelajaran yang bisa kita ambil, yang mana rasa-rasanya setiap tahun sudah kita laksanakan masih aja lagi kurang, masih aja lagi belum kawama amalakan. Kenapa? Karena alladzi barakna haulahu linuriyahu, di sekelilingnya itu diberikan oleh Allah keberkahan. Makanya setiap tahun ada terus beberkah, terus nang maulitan beberkah, nang tukang baca beberkah, nang hadir beberkah juga, parut kanyang berataan berkah, nang bejual ayam mati kepayuan biar harga 35 gen sekong halus tukari bagiannya juga. Kenapa? Karena hendak mendapat keberkahannya. Nang bejual baras sama diberi Allah berkah juga dengan Isra Mi'raj Nabi kita. Mun kada Isra Mi'raj bang, apa nang diperingati? Mun kada ada Isra Mi'raj Nabi nih, apa nang diperingati? Nah jadi kita beruntung beisi Nabi, nang mana Nabi kita ini memiliki sifat ridho dengan pemberian Allah. Nah kemudian apa itu sebab dan akibat? Apa itu sebabnya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu di Isra Mi'rajkan? Ini jarang dibahas oleh orang. Kebanyakan bohon pendakwah, bohon guru-guru kita cuma mengisahkan sekitaran daripada Isra dan Mi'rajnya aja. Bahkan kadang ada sampai kada ingat menyimpulkan kenapa keasikan berkisah. Lalu kan anakan yang halus kene menganggap Mi'raj itu Isra Mi'raj itu kayak kisah dongeng aja jadinya.
Tata. Jadi sedikit kita bahas masalah apa sebabnya. Nah, di dalam kitab-kitab ulama-ulama kita Ahlus Sunnah yang bahari, daripada kitab-kitab salafun saleh, daripada kitab-kitab para habaib, sekurangnya setidaknya ada 4 sebab kenapa Nabi kita itu harus diisra mi'rajkan oleh Allah. Padahal seandainya Allah hendak memerintahkan sembahyang walaupun tanpa mi'raj, ini kan intinya isra mi'raj apa yo? Perintah sembahyang itu aja kalau. Perintah sembahyang, adapun nang kisah nang langit pertama bertamu Nabi Adam, nang kedua bertamu Yahya lawan Isa, nang ketiga bertamu Yusuf dan seterusnya, itu bahasa kita orang Banjar kekambangannya aja. Memperpanjang kisah aja kita tak. Sampai tapi apa ngarannya apa melihat di Sidratul Muntaha bahwasanya ada 4 sungai, itu tuh semua tuh kisah tambahan aja, intinya masalah sembahyang itu aja. Tapi apa susahnya bagi Allah seandainya harus unjuk ke Jepang langsung lewat wahyu Jepang, nang kayak perintah apa puasa itu lewat wahyu, kemudian perintah zakat dan perintah nang lain lewat wahyu. Sembahyang ini aja nang dihususkan Allah ambil langsung lawan Allah, sehingga membuat orang-orang nang asalnya beriman lawan Rasulullah jadi kurang imannya, bahkan ada nang bermurtad. Ini kejadian Isra Mi'raj ini kejadian besar nang mana pengaruhnya bisa membuat nang asalnya bebaya beiman tambahnya kada beiman, nang beiman naja sampai wani bermurtad. Kenapa? Karena ini hal nang kada masuk di logika manusia. Mana ada dalam waktu sekejap ada nang memadahkan 3 jam. Di dalam kitab kalau kada salah kitab Dardir tuh disebutkan di situ tempat berbaringnya Nabi itu aja belum dingin lagi. Kita apabila berduduk kayak itu tenah. Coba ikan bakitar japai pasti panas. Coba japai pasti panas. Itu aja belum dingin lagi. Logika mana nang kau menerima dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa nang mana jaraknya kurang lebih 6.000 kilometer. 6.000 kilo. Apabila pakai onta nang paling laju kurang lebih tulaknya aja 40 hari. Tulaknya aja tak. Belum lagi buliknya. Habis itu pulang naik ke langit sampai bertemu lawan Allah, turun pulang bakujuk-kujuk di langit ke-6 bertemu Nabi Musa. Habis itu turun sampai pulang ke Mekah, pulang bahasa dalam waktu sekejap. Nih logika mana nang kau menerima. Nah cuma ini pembahasan panjang. Insya Allah karena punya sempat kita rumuskan sedikit. Jadi jangan sampai umpatan orang wah ini gagal paham juga. Nah itu setidaknya di dalam kitab-kitab para ulama kita itu sebabnya ada 4. Sebab nang pertama di dalam kitab Durratun Nasiin. Mudahan sampatlah ke-4-nya. Jam 10 bang sudah nah. Ya lo jam berapa? Ada jam sebuting aja Pak Haji ya. Buting aja 10 aja. Ayo satu mat aja insyaallah. Di dalam kitab Durratun Nasiin itu disebutkan bahwasanya mana suatu saat terjadi perdebatan antara bumi lawan langit. Jadi bumi lawan langit bisa bakalahinya, bisa berdebat. Ujar bumi, langit. Nyawa tahulah. Di antara kita berdua nih nah, makhluk ciptaan Allah, aku nang lebih harap. Aja langit kenapa jadi kayak itu? Kamu tahu lah langit. Di wadahku nih nah, ada gunung-gunungan, ada laut Allah memberi. Habis itu ada dataran tinggi, pohon-pohonan, segala macam, rumput-rumputan dihias oleh Allah aku. Berarti aku nang bagus di bumi. Munang kayak itu aja dijawab oleh langit, aku lebih bagus daripada kamu. Apa sebab? Nina di wadahku nina ujar langit ada matahari. Nang mana apabila matahari ini kadada lagi maka mati makhluk nang ada di wadah ikam tu berataan bumi ya. Ada bulan, ada bintang, macam-macam planet di wadah aku. Bahiyam bung alam je bumi. Ada aja sahutannya sekalinya. Hadang je bumi dohola. Nyawa tahulah.
di dalam diriku ini ujar bumi ada nang namanya Baitullah, nang mana seluruh hamba Allah yang beriman pasti tawaf lah di Baitullah itu, pasti tawaf, bahkan sampai kiamat insya Allah ada terus nang tawaf di Baitullah itu, walaupun dalam keadaan corona tetap ada nang tawaf. Itu memang sudah sudah nang apa ngarannya suratan Allah sudah. Makanya kan ulama-ulama nang ahli masalah apa namanya astronomi apa ngarannya tah. Nah, mengatakan apa bahwasanya bumi ini kenapa inya berputar tapi kada gugur. Terus secara logika kayak takala berputar tapi kada gugur. Kenapa? Karena ada nang tawaf masih selama masih ada nang tawaf bumi ini kada mau gugur, kada mau inya hancur. Sama kayak gasing tuh ikan putar. Selama ikan putar, selama inya masih berputar, mau lah inya gugur lah. Kada mau kalau kayak tujuh bumi. Ujar ulama-ulama nang ahli astronomi, nang ahli mengerti masalah itu. Sampai kiamat hamba Allah nang beriman pasti mengitari Baitullah itu. Dan ikam tahulah langit Baitullah itu andakannya di wadah aku ujar bumi. Disahut oleh langit kada mau kalah. Ikam Baitullah, aku beisi Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur ni roh-rohnya aulia Allah nang tawaf, roh-rohnya para nabi nang tawaf, roh-rohnya para rasul, para malaikat nang tawaf di situ. Bahaya bener di bumi ini menyahut terus sekong nek. Kayak apa aja langit. Menyerahkah? Belum di bumi. Ada lagi sebuting aku. Kaina jar bumi. Akhir zaman kena akan ada seorang kekasih Allah nang mana satu orang ini sebab adanya kita. Karena seorang ini Allah menciptakan kita. Dan nang seorang ini adalah nabi terakhir nang paling dicintai oleh Allah, yaitu nabi kita sallallahu alaihi wasallam, dan inya dizahirakan Allah di dalam awakku ujar bumi. Lalu kekalahan langit. Kada kawa lagi jawab sudah. Nabi paling bagus sudah nang ada di parut bumi. Kayak apa lagi jar langit anak menyahut nyata sudah kalah. Lalu waktu itu langit berdoa lawan Allah, ya Allah, sebagaimana pian mulia akan bumi dengan dizahirkan dan dilahirkan kekasihku dan kekasihmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka mulia akan jua ulun dengan naikakan kekasih pian tu nah, kekasih kami ini naikakan jua ke langit sini sehingga kami menjadi mulia jua. Nah, dari kisah nang sebuting ini kita kawa ma ambil hikmah dan pembelajaran dua jagin. Parut lapar nih dua aja. Mun bini hanya 4. Nah, itu dua. Nang pertama apa yo? Kemuliaan itu adanya apabila kita mau beparak lawan Rasulullah. Orang bisa mulia bukan karena harta. Orang bisa mulia bukan karena jabatan. Lihat haul guru kita sekumpul. Tahun dahulu jutaan nang datang. Sidin pejabatkah? Kada. Sidin pengusahakah? Kada. Sidin orang nang berpangkatkah? Kada. Sidin adalah orang nang tenggelam mencintai Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, sehingga di dalam istighraqnya sidin pernah berucap apabila hendak melihat Rasulullah, lihat aku. Sampai berucap kayak itu sidin, kenapa? Saking sempurnanya mutabaah guru kita. Adakah pejabat nang haulnya sampai jutaan orang? Adakah orang sugih nang haulnya sampai jutaan dirayakan berhari-hari, bahkan hampir kawa dipadahkan hari raya orang Banjarmasin. Lihat kam nang datang haul. Anak haul mau potong rambut dahulu kayak hari raya rajin baju hanyar. Bulik tolak sandal capal, bulik sandal bagus. Nah tuh sudahnya dah. Nomor WA 3 dapat cewek. Sekong orang Amuntai, sekong orang Tanjung, sekong orang Barabai. Tanjung lawan Barabai. Nang itu Kajung jangan dijapai. Nah itu aja sudah.
Cari pengusaha mana nang haulnya sampai sebanyak itu. Apa alasannya guru kita tuh sampai dihormati orang kaya itu? Apa alasannya? Sebutin aja. Sidin maumpati Rasulullah. Baik dari gerak-gerik Sidin, baik dari cara jalan Sidin, baik dari cara pakaian Sidin, ilmu nang Sidin amalakan, ilmu nang Sidin bawa, semuanya bersangkutan sampai ke Rasulullah. Artinya orang nang dekat lawan Rasulullah adalah orang nang dimuliakan oleh Allah. Satu sudah poinnya. Makanya lah hendak nyaman hidup di dunia ini kemparaki Rasulullah aja. Bujuran tak? Bujuran paraki ja Rasulullah. Makanya ujar Allah, wa mallahu yu'adzibahum wa anta fihim. Allah nang menegasakan, sampaikan Muhammad lawan umat tikam, aku kada bakalan sampai ma'adab suatu kaum, sampai ma'adab suatu daerah, sampai ma'adab suatu negara, suatu kampung, suatu rumah tangga, bahkan dirinya sendiri aku kada bakalan ma'ajab. Wa anta fihim, sedangkan ikam Muhammad masih ada di dalam dirinya. Ikam Muhammad masih disebut di kampung itu. Ikam Muhammad sunnah-sunnah ikam Muhammad masih dijalankan di negeri itu. Kada bakalan nang kayak apa aja ikam lah Indonesia ini lah, macam-macam daerah ini gempanya kayak ini, daerah sana kayak ini, banjirnya kayak ini itu segalanya. Dapatnya kita di Kalimantan banjir tatawaan bagiannya, tawaan aja patin orang lapas nyamannya mau unjunan lagi, haruan nyaman mencari. Mau banjir walaupun sudah lawas kada banjir, mau banjir seapa juga sampai nang akhirnya adalah nang merusak kehidupan masyarakat Kalimantan Selatan kah ada separah nang di lain. Kenapa? Nih kita di Banjarmasin ini masih mau bermaulidan, masih mau baca burdah, masih mau baca dalail. Nah oleh karena itu ulun sudah sering menyampaikan di kampung manapun jangan sampai dalam seminggu kada ada bermaulidan. Apabila hendak kampung itu selamat, langgar ini harus ada minimal paling kada setengah bulan atau sebulan sekali. Kenapa? Itu nang menyelamatkan rumah-rumah pian nih lah. Maulid itu amda anu guru aja terbangnya kadada nih sugih-sugih aja siapa ada embah sakakali aja sudah sudah dangdutan wani ha gasan maulidan masa 2 juta kada wani bah 2 juta siapa aja 2 juta wah ulun gini mau jadi bari orang tuh 2 juta nyambut aja bang juga ada membuang juga bang. Harus kalau perlu nang manapak terbang 50.000 seorang munya ada wimong dan napak terbang itu tawa sudah mun ada kalau jarako sabar dahulu nang menyair kasihan aja bang wah angka ini ada nang kayak ini sakona 100.000 biar aja kada apa-apa, tapi kampung aman, kampung seorang nyaman. Kada kawa juga maaf bloki bagiannya bah bagiannya ini unjuki aqua adalah buras 10 buting seorang himung aja rokok sebilah seorang bah sudah sekira apa yuk sekira selamat terus kampung kita. Kalaupun ada kebakaran kada separah nang ada di lain-lain. Kalaupun mau misalkan ada gempa ya paling di kamar pian masing-masing aja gempanya dah. Kada sampai nang kemana-mana. Kenapa? Sebab Allah nang menjanjikan dah selama ikam Muhammad masih ada di dalam situ kada mungkin aku ma'adab. Rumah tangga bari jauh terus bakalahi terus bahkan sampai berceraian. Kenapa? Rumah tangganya kada mau umpati rumah tangga nang diajarkan Rasulullah. Anak kada mau bakti, anak melawan lawan kuitan. Kenapa? Karena di dirinya kada ada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Makanya itu jangan koler membawa anak tuh ke majelis baik. Jangan rasa mai larangnya ija TK Al-Qur'an ya jangan. Melarangnya ijari mengiau guru mengajari fikih ini jangan. Kenapa? Itu ilmu Nabi kita, jangan digampang-gampangkan. Dan itulah yang menyelamatkan kita. Nabi Allah Musa
Tahu kalau kisahnya? Imbah bertamu Allah dapat perintah sembahyang 50 kali. Bulik tatamu Nabi Musa kada kuat Muhammad teh. Da kuat. Umat ikam tuh halus-halus. Umur pendek-pendek. Kada kuat, Bang. Aku sudah mencoba lawan Bani Israel. Ujar Nabi Musa nih, aku sudah mencoba lawan Bani Israel dah. Iya kada kuat padahal umur panjang-panjang, awak ganal-ganal, nang itunya maginnya ganal. Usah ditanya lagi sudah. Maginnya sudah kada kuat apalagi umat ikam dapat 50. Babulik gini minta keringanan lawan Allah. Kayak kalau kisah dah sampai tak tinggal 5 sampai Rasulullah supan. Padahal di dalam riwayat di dalam kitab lain disebutkan apa? Seandainya 50 pun Nabi kita sanggup dan kita pun pasti sanggup. Pasti sanggup. Walaupun kalau kita pikirkan wah inilah kada sanggup juga sakojar kalau kita pikirkan wah ini dah. Bahkan ada lagi nang bubungol pintar. Jaka sekali lagi lah jan Nabi itu naik dia bisa parai lalu sembahyang kita jangan ada tuh nang bungol lagi itu pikiran dah. Sanggup umat Nabi ini pasti sanggup sebujurannya. Kenapa sebab? Karena Rasulullah sendiri kadang-kadang membantah. Tapi kenapa alasannya Nabi Musa belum puas bertamu lawan Nabi kita? Mun misalkan jan Nabi Musa kuliah takkan ajanya turun sekali itu bang dah aku bertamu. Maka nih orang nang mulia ini sebab adanya makhluk. Ayo. Jadi paraki jata Rasulullah tuh. Apalagi zaman nang kaya ini ikam sudah bujuran dah. Zaman nang kaya ini ikam berharap lawan makhluk, berharap lawan kawan sama aja. Sabarlah aja kawan. Pak itu benar mereka menjauh hapus itu aja. Curhat lawan pacar maginnya daging mau juga aja pacar kamu. Bapak ngapa yuk kawani Rasulullah aja kawani Allah. Ngawani Allah kayak Pak baca Al-Qur'an. Mengawani Rasulullah bang kayak Pak tuh dalail dibuka guru kita sudah menitipakan meninggali sudah lawan dalail dah. Baca dalail kada kawaju baca dalail ngalih kalimatnya burdah. Burdah nih bulangam wah nyaman lagunya sakahandak hati. Macam-macam apalagi ibu-ibu wah lagunya sampai lagu nang mau ada juga dalam hatiku ini Angelis aku nih mano dapatnya nang kekanakan pulang iya lagu Doraemon Maulaya salli wa sallim dah kada apa-apa juga nang penting tujuannya memuji Nabi. Rame aja tah. Nih nang menang halusan kayaknya bawainya membaca. Bawainya membaca hendak berterbang ke kadak baca maulid bergantian misalkan. Biar aja salah tak ada apa-apa wajar. Ngarannya orang belajar pasti salah. Apabila orang belajar salah disalahkan oleh orang nang menyalahkan nang bungol. Itu bujuran tak? Contohnya adalah kami belajar bawa mobil. Belajar bawa mobil aja entah belajar mobil. Di atas itu tulisan kalau atau di belakang latihan. Kayak itu kalau sampai lampu merah nih mati. Takajut manja angkat kopling mati mobilnya nih. Padahal lampu hijau dah nang di belakang nih tit bungol tuh berarti. Kenapa tulisannya latihan sudah kenapa akun di belakangnya? Jadi biar aja salah kada apa-apa juga. Kada apa-apa pokoknya nang penting kayak apa caranya menghidupkan sunnah Nabi, menghidupkan salawat Nabi di rumah, di kampung, di negeri seorang itu nang paling penting. Satu hikmahnya. Iya dah ada sawat juga. Nang kedua hikmah nang kedua ketika hamba Allah itu tapalipit maka kadada lagi nang kawa dipinta selain Allah. Makanya jangan heran kenapa kita itu rancak tapalipit karena kita kada ingat lawan Allah. Mun sudah lagi banyak duit kita kada ingat lawan Allah. Tapalipit misalkan orang betagihan hutang sudah ya Allah pian aja lagi ya Allah langit asalnya bekarasan juga lawan bumi bekokoyuan juga tapalipit kada kawa lagi menjawab ya Allah juga lagi artinya apa yo doa aja terus berdoa aja terus kabul kada kabul jangan dipikirkan mun kada kabul berarti kada cocok lawan Allah itu aja sudah
Mbah Nabi Allah Daud tuh kan bermunajat 40 tahun. 40 tahun Nabi Daud bermunajat. Apa sahutan Allah? Ya, sahutan Allah apa? Turidu wa uridu wa la yakunu illa ma urid. Ikam hendak Musa aku bakal isi kehendak. Nang jadi siapa yo? Kehendak aku jar Allah. Berdoa aja terus. Anak pinakar tapi paasian bangun malam Pak doakan. Rajaki pinangalih bangun malam berdoa. Di sujud terakhir berdoa. Makanya Nabi kita itu dalam segala hal kita tuh diajarkan doa-doanya. Hendak keluar rumah ada doanya. Apalagi kan jar Nabi ad-doa silahul muslimin. Ada nang riwayatnya silahul mukmin. Doa itu senjatanya orang mukmin. Senjata orang mukmin lain senjata mukmin lah. Senjata mukmin dalam tapihnya watan senjata mukmin dah. Senjata orang mukmin. Kenapa? Karena doa ini bisa meringankan bala nang pacangan kita dapat. Takdir Allah kada berubah, tapi keringanan itu bisa terjadi. Contoh, hendak turun dari rumah, turun baca Bismillahirrahmanirrahim misalkan doa habis itu bagus lagi misalkan tambahi pulang Bismillahi tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Bagus lagi pulang tambahi jaka kawa Allahumma asturni bisatrikal jamil, Allahumma asturni bisatrikal jamil, Allahumma asturni bisatrikal jamil. Ya Allah tutupi akan aib ulun karena pian aja nang sebaik-baiknya menutupi. Kada tahu wae kita di jalan nih. Betapih pinakoyo tak tajajak karo tati lanjang supan kala Allah menutupi akan. Berkat doa itu nang mungkin auzubillah lah terjadi, harusnya merumpak terak berkat doa. Iya terumpak samut aja. Intinya sama kada pada terumpak sama. Ayo. Hendak guring diajarakan doanya. Ya kah? Macam-macam toh doa ini doa itu masuk ke WC doanya ada. Doa makan, ada doa makan lah. Tahu bisa doa makan lah. Doa makan tahu lah. Apa? Doa makan apa? Ayo. Ada kada doa makan? Kada ada beruntung aja doa makan. Nang ada tuh doa hendak makan. Munya doa makan tuh ikam kasaladakan. Hendak makan berdoa disuruh Allah. Sekira apa? Sekira nang masuk ini bujur-bujur jadi manfaat. Bahkan maaf batutui aja disuruh Rasulullah berdoa. Padahal sudah siap dah. Ngitu sudah panjang karas sudah. Posisi sudah nang gitu dah mah. Iya disuruh Rasulullah berdoa. Sekira apa? Sekira duriyat nang ada di parut bini pian tuh jadi duriyat nang baik. Adalah doanya aja ada, mau apa nggak ada? Ada kado saking belajar kayak aja dulu. Kada kau mempraktikkan jar ngocok kayak berdoa mana luput benar. Ngocok berdoa juga. Doa aja terus walaupun doa kita mungkin lambat dikabulkan Allah atau bahkan mungkin kada dikabulkan Allah. Tapi ketahuilah ya Rasulullah, setiap doa umatku itu, setiap doa hamba Allah itu kadada nang kada kabul. Selama di dalam doa itu kadada dua hal. Nang pertama doa menzalimi orang, nang kedua doa menyakiti orang. Selama kadada dua hal itu, nang pertama menjolimi orang, nang kedua memutus silaturahmi di dalam doa itu. Selama kadada nang dua itu, semua doa dikabulkan oleh Allah. Cuma mun kada cocok lawan kehendak Allah, diganti Allah lawan pahala, diganti Allah lawan menghapus akan dosa. Terus saja berdoa, yakin ya bahwa Allah Maha mengabulkan, Allah Maha menerima. Nah kemudian sudah jamnya sudah 10:30, sudah kita tutup makan jagin sampai di sini dahulu lah. Kasihan pian lapah sama pada lapah sudah. Sama pada lapah sudah. Nah intinya apa ya? Kita umat Rasulullah wajib percaya lawan kejadian Isra dan Mi'raj.
Apabila kita sedikit aja atau di dalam satu pasal aja kada meyakini dan kada percaya lawan mi'raj Nabi, misalkan kada percaya bahwa Nabi itu misalkan meminum susu, atau kada percaya bahwa Nabi itu naiknya sampai ke langit ketujuh, atau kada percaya bahwa Nabi berkisah ada Sidratul Muntaha, ada 4 sungai, kada percaya salah satunya aja kada percaya, maka itu sudah keluar imannya. Oleh karena itu didik anak-anak kita, didik bini kita, berataan cucu kita agar kisah Nabi ini bukan sekedar dongeng. Jangan sampai banyak wahini pian nang orang-orang nang hendak menyesatakan, memadahkan bahwa itu sekadar fiksi fiksi ilmiah kah. Jadi jangan sampai kita termasuk orang-orang itu. Mungkin ini aja nang dapat ulun sampaikan. Salah dan hilaf ulun banyak-banyak minta halal, minta redho dunia akhirat, ampun maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده